Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Алёна Терентьева да «Аньяслӧн клуб». Тайӧ Надежда Бушенева, Елена Хозяинова да Наталья Муравьёва. А нӧшта Алёна Терентьева. Да. И кутам сёрнитны культура йылысь, ӧд талун мирса культура лун. Нывъяс, чолӧмала. Да, и зэв ыджыд аттьӧ. Да, и телевизор видзӧдысьясӧс тшӧтш чолӧмалам тайӧ лунӧн. Нывъяс, кор ті кыланныд «культура» кывсӧ, кутшӧм тіян мӧвпъяс чужӧны медводз юрын, вот кутшӧм ассоциация? Вот шуам, ме кор кыла «культура», да, мыйлакӧ менам юрын тайӧ телеканал «Культура». Тайӧ кутшӧмкӧ вылыс тшупӧда культура, тайӧ классическая музыка, театр, вот тайӧ культура медводз, да? А вот тіян? А вот ме кодыр кыла тайӧ кывсӧ, меным сразу дзик жӧ сразу локтӧ юрӧ греческӧй ваза, сэтшӧм чертаяса, да, Ника Самофракийская, сійӧ сэтшӧм скульптура, и нӧшта сиктса клуб. Ог тӧд мыйла, но меным вот век сійӧ юрӧ воӧ, кодыр шуӧны культура, быд посёлокын, сиктын, да, водзынсӧ стрӧитӧны вӧлі керка, шуам, пывсян, да, общественнӧй баня, и дерт жӧ клуб. Клуб. Культура керка. Культура керка, да. А менам вот культураыс вежӧрын, вот дзик жӧ пыр сувтӧны уна-уна разнӧй паськӧма войтыр. Сы вӧсна мый кор видзӧдлан паськӧмсӧ морт вылас, гӧгӧрвоан, вот тайӧ роч, тайӧ коми, тайӧ удмурт, тайӧ... Традиционнӧй паськӧм. Да, да, традиционнӧй паськӧм. Сы вӧсна мый сэтӧн буретш паськӧмас зэв уна пуктӧма и культура, и традицияыс, и шуӧны тай, паськӧмтіыс пӧ позьӧ лыддьыны, да, кутшӧм войтырыс. Вот менам татшӧм. А меным сійӧ культура, сійӧ кыдзи мортыс асьсӧ кутӧ йӧз пӧвстын олӧмас. Вот сійӧ культура. Например? Ну, кутшӧмкӧ вот вежавидзысь. Вежавидзысь морт или кутшӧмкӧ вот сійӧ жӧ этикет, например, да, кыдзи мортыс асьсӧ кутӧ. Но медводз ме эськӧ телевизор видзӧдысьяслы казьтышті, мый ми веськыд эфирынӧсь, и мый ті та йылысь чайтанныд, вот, мый тіянлы культураыс, гижӧй миянлы, пырӧдчӧй сёрниӧ, эм QR-код экран вылын, позьӧ сійӧс сканируйтны, аддзыны миянӧс Контактысь, эм WhatsApp номер, позьӧ юалӧмъяс, комментарийяссӧ гижны WhatsApp-ын, виччысям. Юалӧмъяс. Да, гижӧй. Культура морт, да, культурнӧй морт. Но культурнӧй мортыс, ті вот кыдз чайтанныд, культурнӧй мортыс тайӧ кутшӧм морт? Вот позьӧ оз шуны, допустим, культурнӧй мортӧн сійӧс, коді ветлӧдлӧ театръясӧ, сэтшӧм мича пасьтасьӧ, сэтӧн ставныскӧд вежливӧй, да, аттьӧасьӧ. Но рытнас ассьыс понсӧ, шуам, нуӧдӧ гуляйтны, и сы бӧрся оз уберит. Та культурнӧй морт вообще абу? Чайта, да, мый тайӧ абу дзик тадзи, сы вӧсна мый быттьӧкӧ ӧтик боксянь сійӧ кутчысьӧ культураас, да, а мӧд боксянь быттьӧкӧ культурасӧ неуна оз даже, оз пыдди пукты йӧзсӧ, да, кодъяс, шуам, олӧны сійӧ жӧ карас, да, сыкӧд орччӧн, да, и кодъяс вермасны тальччыны сэтчӧ. Видзӧдлӧй, значит, мый миян культураас, тайӧ театръяс, да, тайӧ балетъяс, операяс, тайӧ ӧта-мӧд дорӧ вежавидзӧмӧн отношение, да? Да, да. Вот, а пырӧ оз сэтчӧ велӧдчӧмыс, вылыс тшупӧда велӧдчӧмыс? Но ме чайта да, мый оз, сы вӧсна мый водзын миян унджык йӧзыслӧн некутшӧм образование эз вӧв, кутшӧм вылыс тшупӧда образование, обычнӧй, гашкӧ, нёль класса образованиеыс эз вӧв, но та вылӧ видзӧдтӧг йӧзыс вӧліны культурнӧйӧсь, вӧліны мудрӧйӧсь. И вот мен кажется, мый мудростьыс сійӧ тоже кутшӧмкӧ вот культуралӧн, да, культуралӧн юкӧн, да. Ну, збыль вылас, да, культура кылыслӧн зэв паськыд вежӧртасыс, да, сы вӧсна мый культура тайӧ абу сӧмын мортлӧн, ну, петкӧдчӧм, кыдзи сійӧ асьсӧ обществоын, да, петкӧдлӧ. А тайӧ ставыс, да, тайӧ ставыс, тайӧ эм, шуам, материальнӧй культура, да, кор мортыслӧн мыйкӧ киӧн вӧчӧмтор, тайӧ ставыс культура, и тані сёрнитнысӧ позьӧ сы мында тор йылысь. Ставсӧ, мый огӧ сёрнитӧй, ставыс культура, да? Ставыс культура, сы вӧсна мый вот босьтам сійӧ жӧ ӧнія культура, да, тайӧ тшӧтш культура, сійӧ жӧ, кодъясӧс выль йӧзсӧ, кодъяс миян, да, массовӧй культураын, сідз шуам. Найӧ зэв ёна пинялӧны, сійӧ жӧ сідз шусяна тиктокеръяс, нӧшта кодкӧ сэні. Да, но тайӧ ӧнія, талунъя культура. Кажитчӧ миянлы тайӧ. либӧ оз, ну, тайӧ сідз. Видзӧдлӧй, а нывъяс, кыдзи ті чайтанныд, ӧнія культура, вот тайӧ снимайтӧмыс и сідзи водзӧ, да, тайӧ вот кутшӧмкӧ пласт, да, сэтшӧм эм. А эм тай высокое искусство и абу ёна высокое искусство, да. Вот сэтшӧм вазаяс, амфитеатръяс, греческий операяс, это, ну, мыйкӧ, это трагедияяс, да. Тайӧ культура и нӧшта эм сэтшӧм, допустим, банка сэтшӧм, кутшӧмкӧ алюминиевӧй банка тадзи топӧдӧмаӧсь, мыйкӧ сэтчӧ ляскӧмаӧсь и пуктӧмаӧсь сійӧс, допустим, музей современного искусства. Тайӧ культура, но вот ті кыдз чайтанныд? Но ставыс тайӧ зэв ёна торъялӧ, сы вӧсна мый, но, тайӧ, да, тшӧтш культура, сы вӧсна мый тайӧ мортыслӧн аслас видзӧдласыс тайӧ мир вылас, и сійӧ кӧсйӧ петкӧдлыны, кыдзи сійӧ аддзӧ талунъя мирсӧ, да? Сійӧ, гашкӧ, петкӧдлӧ, мый вот мыйкӧ мирас творитчӧ, да? И вот тайӧ ассьыс пытшкӧс-кылӧмъяссӧ сійӧ пуктӧ вот тайӧ, сідз шуам, экспозицияясас, да? И сійӧ петкӧдлӧ, кыдзи сылы ассьыс видзӧдлассӧ. Кодлыкӧ тайӧ кажитчас, кодлыкӧ тайӧ оз кажитчы. Но тайӧ сылӧн видзӧдласыс. И збыль, да. А быдӧн должен гӧгӧрвоны тогда тайӧс? Кыдз ті чайтанныд? Но оз, ме чайта, оз быдӧн тайӧс вермы гӧгӧрвоны, и тайӧ оз позь вӧчны ставсӧ ставныслы, ме чайта. Эм, дерт, кутшӧмкӧ торъяс, но шуам, мый ставӧн шуасны, вот, да, тайӧ культура, тайӧ культурнӧй, а вот тайӧ абу, да, эмӧсь кутшӧмкӧ канонъяс, да, но ме чайта, да, мый вот татӧн буретш позьӧ зэв ёна вензьыны та кузя. Вот именно мый вензьыны, потому что, наверно, ставныд ті видзӧдінныд сэтшӧм кино «Один плюс один», да? Видзӧдінныд. Вот, да, сэні эм морт, коді ветлӧдлӧ специально, аддзӧ кад, да, вот, часъясӧн пукалӧ и видзӧдӧ, допустим, ӧтик картина вылӧ видзӧдӧ, видзӧдӧ, а сэсся ӧтикысь, но сы дорӧ локтіс морт, коді сы бӧрся быттьӧкӧ ухаживайтӧ вӧлі. И висьталӧ, да мый тэ тані видзӧдан, тані мортыслӧн, типа, вир нырсьыс петӧма, войталӧма, да, мый тэ сэні, кутшӧм тайӧ картина, да. То есть, да. Сійӧ эз гӧгӧрво. Да. Да, а ме ещӧ кӧсъя содтыны, ми коркӧ вот 10 сайӧ унджык, наверно, ветлім Финляндияӧ, и ме медводдзаысь вот сэки веськавлі музей современного искусства. И ме сэки унджык экспозициясӧ эг гӧгӧрво. Но ми сійӧ вот сэтшӧмсӧ эг аддзылӧй некор. Да ещӧ на ми ветлӧдлім экскурсоводтӧг, но миянлы некод нинӧм эз висьтав, асьным ветлӧдлім, и сійӧ миян сэтшӧм вӧлі быттьӧкӧ бур сэтшӧм фон, медым фотографируйтчыны. Ми сэні сӧмын фотографируйтчим, а мый тайӧ, коді вӧчӧма, миянлы сійӧ некод эз висьтав, и ми эг и гӧгӧрвоӧй. И сы вӧсна вот татшӧм искусствосӧ колӧ быть мортыслы, гашкӧ, гӧгӧрвоӧдны, висьтавны. А гашкӧ, тӧдан мый, допустим, финнъяс, да, комияс, финнъяс, ещӧ кутшӧмкӧ войтыр, но найӧ гӧгӧрвоӧны, найӧ культураын, тайӧ эм, и налы оз кол объясняйтны, а тэ мӧд войтыр. Но, гашкӧ, но сэні вӧлі современнӧй, сэні нинӧм сэтшӧм мыйкӧ важыс эз вӧв. Сэн ставыс вӧлі кутшӧмкӧ фотографияяс, выль видзӧдлас, кӧлуйысь кутшӧмкӧ, да, пуяс вӧчалӧмаӧсь, и ме сэки эг гӧгӧрво. Эм вот культура, шуӧны, да, мировая культура, да, коді ставыс тӧдӧны. Эм ӧнія культура, мода кутшӧмкӧ, выльтор мыйкӧ локтӧ, и коляс сійӧ культураыс. То есть кутасны сы йылысь тӧдны вот 10 мысти, 20 мысти, либӧ оз. Либӧ 100 мысти, да. Да, да. Сы вӧсна мый сійӧ древнегреческӧй, да, статуяяссӧ, да, ми ӧні тӧдам, ми сысянь Елена заводитіс, да, миян передачасӧ казьтыштіс сы йылысь. Но сідзи кутасны коркӧ йӧзыс ӧнія культура йывсьыс, ӧнія вӧчӧмторъяс йывсьыс. Казьтывлыны. 100, 200 во мысти казьтывны. Да, сідз жӧ шуам, вот паськӧмъяс, да, традиционнӧй паськӧмъяс, найӧ жӧ мунӧны, вот кӧленасянь кӧлена, да, йӧзыс, сійӧ вуджӧ, сідзкӧ, сійӧ культураыс, вот тайӧ войтырыслӧн, да, сійӧ сылы колана. Сы вӧсна мый сійӧ некытчӧ оз вош, да, сійӧ уна-уна нэм, да, вуджӧ йӧзыслӧн, и найӧ тайӧс видзӧны. Но мен кажется, вот сійӧ традиционнӧй, вот сійӧ важ культура, сійӧ вне времени. А вот ӧнія современнӧй, сійӧ всё-таки, мен кажется, вошас. И быд 10 во, гашкӧ, 20 во кутас вежласьны. Потому что йӧзыслӧн видзӧдласыс олӧм вылас, да, асьныс йӧзыс, да, вежсьӧны, да. И культураыс вежсьӧ. Да, и культураыс вежсьӧ. А быд войтырлӧн вот, мый культураыс разнӧй, тайӧ ведь тшӧтш культура, допустим, кыдзи миян комиясыслӧн, да, эм сэтшӧм Вот неважӧн на ме видзӧді Владимир Тимин йылысь коркӧ кино вӧчлімӧ, и сійӧ вот тоже вӧлі думайтӧ, мыйӧн жӧ комиясыс торъялӧм, да, ми вот мукӧд став мирса войтырсьыс, ми сэтшӧм жӧ вот, дзик сэтшӧм сідзи жӧ быттьӧкӧ мыгӧр миян ставныс. И сійӧ некымын тор вӧлі пасйӧма. И ӧтик найӧс пиысь, мый, допустим, пызан дорас комиясыс колӧ корны куимысь. Да. Куимысь кӧ он кор, значит, оз. А ӧні пӧ ӧтикысь корасны, сразу пуксяс. То есть мунӧ, с одной стороны, мунӧ, да, важыс, а с другой стороны, век на эм. А мӧд кӧ ещӧ шуам, допустим, комиясыс век асьнысӧ неуна быттьӧкӧ лэдзыштӧны, да, вот найӧс вот, ой, кутшӧм тэ бура пусян-пӧжасян, да, шуам, Василиса Петровна, а сійӧ да ог, да ог. И вот век асьсӧ быттьӧкӧ сійӧ комиыс омӧльтӧ, да, а йӧзыс ведь сідзи чайтӧны, мый найӧ збыль абу сэтшӧм ёна и бурӧсь. Сійӧ сы вӧсна, мый ас йылысьыс эз висьтал, мый сійӧ вот сэтшӧм бур, да? И да, да, да. Омӧльтыштісны. Асьнысӧ наоборот омӧльтӧны, вот тайӧ пӧ лёк самопрезентация. Да, да, да. Миян коми войтырлы колӧ та вылын, та йылысь кутны, да, тӧд вылын, и асьтӧ ошкыны, сы вӧсна мый ачыд кӧ асьтӧ он ошкы, сэсся некод тайӧс оз вӧч. Буракӧ, сідзи. Да, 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 да. А вот комиясыс, вот Наташа ӧні неважӧн ветліс Марий Элӧ. Да, Марий Элӧ буретш тӧрыт сӧмын локтім. И дерт жӧ, медводз синвӧ шыбитчис, мый найӧ, марийчьяс, кӧть и миян рӧдвуж, финн-йӧгра рӧдвуж, найӧ дзик миянкӧд абу ӧткодьӧсь, налӧн ставыс дзик мӧдпӧлӧс, налӧн сёрниыс мӧдпӧлӧс, ни ӧти кыв налысь он гӧгӧрво, налӧн паськӧмыс дзик мӧд. Дзик мӧд. Налӧн сёяныс дзик мӧд, сьыланкывъяс, йӧктан ногыс, налӧн ставыс зэв ёна торъялӧ. Но найӧ, марийчьяс, зэв ёна сійӧс видзӧны и пыдди пуктӧны культурасӧ. И сиктъясас, быд сиктын налӧн эмӧсь сэтшӧм йӧз ансамбльяс, кодъяс вот сійӧ видзӧны, чукӧртӧны, петкӧдлӧны. И вот меным марийчьяс найӧ кажитчисны сійӧн, мый найӧ культурасӧ асьныс зэв ёна пыдди пуктӧны. Вот, сійӧ жӧ языческӧй рощаяс, например. Ну, вот, шуӧны, марийчьяс найӧ последние язычники Европы, да, сійӧ сідзи эм. И найӧ, да, и найӧ сійӧс зэв ёна пыдди пуктӧны, и вот сійӧ жӧ язычествоыс налӧн, сійӧ тоже культура. И найӧ, сійӧн найӧ миянлысь мыйӧнкӧ торъялӧны, но, гашкӧ, мыйӧнкӧ ӧткодьӧсь, сы вӧсна мый комияс миян тоже язычникъяс. Ӧнӧдз на. Да. А эн юал, ветлӧны язычник. А эн юал, мый, допустим, ну, тэ тайӧс аддзин, да? Да, ме тайӧс аддзи, да. А эн юал кодлыськӧ, мыйӧн найӧ торъялӧны, вот, допустим, комияс, вот, сэтшӧм-то, сэтшӧм чертаяс. Может, наяслӧн тоже эм кутшӧмкӧ татшӧм комияс кодьыс, да, характерыс. А характерыс, но найӧ зэв нюмбанаӧсь. Вот шуам, миян северын, да, миян вот оператор, режиссёр шуис, ме ӧні ветлі северӧ, и сэні йӧзыс ставыс тупкысаӧсь. Тэныд этша нюмъялӧны, а сэні, Марий Элас, йӧзыс ставыс восьсаӧсь, нюмъялӧны, и вот сійӧн, гашкӧ. Но тайӧ ведь, наверно, всё равно, нывъяс, оз значит, мый чем войвывджык, да, тем мрачнӧйджык йӧзыс, но, гашкӧ, миян сьӧлӧмъясным, наоборот. Восьсаӧсь да пӧсьӧсь. Пӧсьӧсь, да. Вот тайӧс, кстати, унаӧн ведь отмечайтӧны. Тайӧ тоже культура, наверно. Но збыль вылас, да, ме медводдзаысь тайӧс аддзи, ветлі коркӧ Норвегияӧ, тайӧ уна во сайын вӧлі, да, унджык во сайын, да, но тайӧ войвыв Норвегия, да, там Мурмансксянь неылын, и сэні вӧлі фестиваль, и рытнас вӧлі дискотека, да, кытчӧ сэні кутшӧмкӧ Россияса группаяс, нималана группаяс выступайтісны. И сэні мый ме казялі, кор кодкӧ кодӧскӧ, ну, кодкӧ тшукис, кодкӧ, сэні уна йӧз, толпа, да, йӧктӧны ставыс. И миян сэки вӧлі, да, тэ кӧ кодӧскӧ войсь клубын, да, йӧткыш, тэныд вермасны чужӧмад сетны. А сэні йӧзыс нюмъялӧны. Нюмъялӧны. Да, йӧткыштісны, либӧ тэ кодӧскӧ йӧткыштін, тэныд нюмъялӧны. Ну, ставыс бур, да, извинит кора, прӧща. Вот. Миян вермисны чужӧмад сетны, вермисны вочкыны, и некод тэныд прӧща эськӧ эз кор. И ме сэк да чуйми зэв ёна сы вӧсна, мый йӧзыс, оказывается, сідз, дзик мӧд нога асьныс. А видзӧдлӧй, такӧд йитӧдын позьӧ оз шуны, мый, с одной стороны, ми быттьӧкӧ сёрнитам, мый тайӧ культуралӧн юкӧн, да, мый миян и вермасны и нырвомад сетны, но кодӧскӧ кӧ тшукан, тэ кыдз шуан. А мӧдарсяньыс кӧ видзӧдлыны, тайӧ роч культуралӧн тшӧтш жӧ юкӧн, тайӧ бескультурье или культура? Нырвома сетӧмыс. Тайӧ тшӧтш культуралӧн юкӧн. Но вот, значит, Ме совсем запутайтчи. Да, да. Тайӧ аслыспӧлӧс культура, аслыспӧлӧс лун. И миян ӧні лоӧ реклама, зэв дженьыд. Кольччӧй миянкӧд, гижӧй юалӧмъяс. Ми бара веськыд эфирынӧсь. Казьтышта, миян сёрниӧ позьӧ пырӧдчыны, эм экран вылын WhatsApp номер, гижӧй миянлы. И тшӧтш миянӧс позьӧ аддзыны Контактысь, гижны кутшӧмкӧ комментарий, сёрнитам культура йылысь. И эм со татшӧм комментарий, да, Ирина Дульцева гижӧ. Бур лун, ті талун зэв культурнӧя сёрнитанныд культура йылысь. И тайӧ тшӧтш культура, рочӧн кӧ, культура речи. Да, нӧшта. Ой, зэв ыджыд аттьӧ. Ирина, мый татшӧм вылӧ миянӧс донъялӧ. Да, тайӧ культура речи, да, сёрнитӧмлӧн культура, тайӧ культуралӧн нӧшта ӧти юкӧн, да, нырвизь. А збыль вылас вот ми сёрнитім сы йылысь, мый нырад вачкӧмыс тайӧ тшӧтш миян культуралӧн юкӧн. Да. Збыль, тайӧ сідз. То есть татшӧм йӧзсӧ вот интересно лыддьыны культурнӧй мортӧн или нет. И такӧд йитӧдын ещӧ и ведь и матькана кывъяс. Допустим, шуӧны, мат как часть русской традиции или мый ли, да? Комияслӧн виччан кывъясыс быттьӧ этшаджык, да? Да, миян абу примитӧма. Но эм, да. Эм, да. Особенно Изьва районын. Миян дзонь книга петіс ӧні, небӧг. Да. Но нет, сэні абу мать кывъяс. Сэні комиясыслӧн виччӧм кывъясыс тайӧ кутшӧмкӧ ӧткодялӧм. Бытовӧй, да, бытовӧй кывъяскӧд ӧткодялӧм. Найӧ зэв чорыдӧсь, зэв неприятнӧйӧсь, ме бы эськӧ шуи, да. Но тайӧ абу мать. Но зэв точнӧйӧсь. Да, да, да. Тайӧ абу мать. Бура висьталӧм ставыс, но йӧзыс буракӧ татшӧм кывъяссӧ гежӧда зэв пыртӧны аслас сёрнияс, сы вӧсна кор сійӧ кывлан пыр жӧ мӧрччас. Мем кажется, сэтшӧм кывйыс. Сы вӧсна мый найӧс гежӧда. Вот рочьяслӧн эм примитӧма. Кытчӧ, вот эм сэтшӧм йӧз, кодъяслӧн быд кыв бӧрын, гашкӧ, тэчасны. Либӧ сӧмын междометиеяс да союзъяс тӧдчӧны. Эмӧсь сэтшӧм йӧз да, кодъяс сэтшӧм кывъяснас сёрнитӧны. И налӧн тайӧ вот примитӧма кыдзкӧ, да, вот найӧ чайтӧны, мый тадзи вот колӧ и сёрнитны. Тэ серти тайӧ культурье или бескультурье? Ме серти, мый тайӧ всё-таки пельтӧ ёна эти. Бескультурье. Да, бескультурье. Сьӧдмӧдӧ, да? Сьӧдмӧдӧ, пельтӧ, да, сьӧдмӧдӧ. Но тайӧ кӧ сьӧкыд кывзынысӧ. Да, но ми кӧ сёрнитам паськыда культура йылысь, а ог кыдз колӧ либӧ оз колӧ, тайӧ культуралӧн юкӧн. Да, да. Феномен, кыдзи шуӧны тай, да. И вот буретш такӧд йитӧдын кӧсъя висьтавны, вот, дерт, вот эм буртор, эм лёктор, да, мыйкӧ, вот традицияясын, да, абу даже тадзи, а примитам либӧ ми, либӧ ог. Вот уна странаын ме лыдди, вот ӧтуввезйысь, да, мый эмӧсь аслас традицияяс, кодъяс буретш миянӧс вермасны чуймӧдны, и, гашкӧ, весиг кажитчасны сэтшӧм гӧгӧрвотӧмӧн, да. Вот шуам, Кореяын колӧ гора сёйны, мед ставыс кыласны, сэки кӧзяйкаыс кутас тӧдны, мый гӧсьтлы сёяныс кажитчис. Вот миян тайӧ абу примитӧма, да? Да. Миян тайӧ тешкодь. Да, либӧ вот Грецияын гӧститігӧн оз позь висьтавны, мый вот тэныд кажитчис тайӧ вазаыс, кӧзяиныслы ковмас тэныд сійӧс козьнавны. Либӧ... Зэв бур традиция, да? Либӧ вот татшӧмтор. Гортын позяс ме тэнӧ перебитышта. Видзӧдлы, например, гортад видзӧдлін, мыйла миян тайӧ абу, да? Так, ветла сосед дорӧ, да. Оз тырмы мыйкӧ, менам таун час и жугаліс, да. Ветла. Ветла сосед дорӧ, гашкӧ, сылӧн мыйкӧ сэтшӧмыс эм, мый меным кажитчас, да. Да, да, да. Нӧшта неуна традицияяс йылысь. Вот татшӧм традиция. Китайын радейтӧны юны чай, но ставӧн тӧдӧны, да? Но сэтӧн пӧ кисьталӧны чашкасӧ джынйӧн. И тэныд кытчӧдз кисьталӧны джынйӧн, сідзкӧ тэнӧ зэв ёна пыдди пуктӧны. Но кор тэныд чашкасӧ кисьтасны тырыс. Тырыс. Сідзкӧ колӧ чукӧртчыны гортад. Мунны, да. Да. И ещӧ татшӧм зэв, мем кажитчӧ, тайӧ зэв чуймӧдана тор. Вот татшӧмтор эм Индияын, мый мед кагаыс пӧ оз вись, но Индия зэв гӧль страна збыль вылас, да, да мед кагаыс пӧ оз ырмас да лоас шудаӧн, бать-мамыс пӧ сійӧс тойыштӧны 15 метра судта башнясянь, и улас пӧ сулалӧны мужичьяс да сійӧс кыйӧны. Кутшӧм тайӧ экстремальнӧй традиция. Но тайӧ збыль. А вот. Значит, судьба. Да. Но кыйӧны пӧ, кыйӧны пӧ, да. Татшӧмыс ведь абу сӧмын Индияын. Но, во-первых, меным сразу локтӧ юрӧ Спарта, да? Да, да. Сэтӧн, типа, сразу пӧрысьяс. Нет, сэні висьысь челядьыс тоже, если кӧ висьысь, ну, типа, если кӧ сійӧ выживитас сэні, то, дерт, сійӧ бӧркаяс сэтчӧ, то. Тайӧ зэв тешкодь традиция, сы вӧсна мый тайӧ жӧ тшӧтш культура, да, вот найӧ сійӧ эскӧны, сійӧ, да, тайӧ налӧн культуралӧн юкӧн. Комиыслӧн ведь тоже сэтшӧмыс эм, например, лыддьыссьӧ вӧлі, мый если кӧ вомдзаласны ли мый ли, да, ичӧтик кагасӧ вӧлі пуктӧны вор улӧ, да, ме ог тӧд, ті кывлінныд, да, кывлі, да. Сюйӧны пачӧ, вот, ломтысьӧм бӧрас. И сэсся рос колӧ вӧлі, ме ог тӧд, кыдзи сійӧ шуны, чегъявны тадзи. Да. Вот, и перйӧны сэтысь кагасӧ, и ми век вӧлі дивуйтчам. Да сійӧ жӧ сэні оз выживит, да оз выживит, да. Да. А шуӧны, нет, вот тадзи вот вомидзысь вӧлі. Но сэні жӧ, да, мунӧ сы вӧсна, мый сэні жара сюйӧны, стресс. Челядьыслӧн стресс, температураыс кыптӧ, и организмыс ачыс заводитӧ кутшӧмкӧ висьӧмыскӧд, ну, тышкасьны, да. То есть ті тайӧс объясняйтан, да? Да, тан эм, вот тайӧ традицияяслӧн эм кутшӧмкӧ медицинскӧй, да, гӧгӧрвоӧдӧм, да. Ме та йылысь кывлі, лыддьылі, мый кор пач пытшкӧ сюйӧны, ну, тоже кыдз позьӧ челядьсӧ сюйны пач пытшкӧ. Но мед и кӧдзыд, да. Ӧгыр дорӧ, да, ӧгыр дорӧ сэні. А сійӧ, да, сэні и именно. Но оз вӧлі челядьыс, гырысьяс сідзи вӧлі. Да. Да, тайӧ традицияыс, вот комияслӧн, сійӧ бырис. А вот тайӧ, мый ме лыдди, да, тайӧ став традицияыс ӧнӧдз на олӧны тайӧ странаясас. То есть колӧ видзӧдлӧй, тӧдны, ме, допустим, муна кӧ мӧд странаӧ, дзик пыр колӧ тӧдны наяслысь традициясӧ. Вот. Да. Тшӧтш висьтала ӧтик история, ог тӧд, тешкодь абу, миян вӧліс преподаватель, коді ветлӧдліс Индияӧ, как раз Индияӧ. Да, да. И сійӧ шуӧ, менӧ корисны гӧститны зэв вылыс каста брахманъяс, да, буракӧ. И сійӧ вот брахман, значит, ӧтлаын пукалӧны джоджас, и сійӧ кок чуньсӧ пӧ весаліс, сэсся босьтіс вазасьыс персик и сетіс меным. Меным пӧ вӧлі колӧ сійӧс босьтны. То есть эг кӧ ме босьт сійӧ персиксӧ, то ме сійӧс, но, кӧзяинсӧ ӧбидиті. То есть миянлы колӧ тӧдны, да, татшӧм, даже странноватӧй сэтшӧм традиция. Да, миянлы быттьӧкӧ тешкодь, а налӧн, гашкӧ, тайӧ вот дзик, ну, но кыдзи колӧ, да, сідзи эм. Да. Индия йылысь, да, кывлі тшӧтш, кор меным висьталісны, мый сэні тшӧтш кутшӧмкӧ кастаяс. Да, кастаясас, вичкоясӧн, няйт киясӧн, сэні мыйкӧ, но, кӧрталӧны кутшӧмкӧ гӧрд сунисысь браслетъяс, нӧшта мыйкӧ, и, да, тайӧ абу сэтшӧм, миянлы кажитчӧ, мый ставыс няйт, но тэ он вермы висьтавны, мунда китӧ мыськӧ. И вот тшӧтш традицияяс йылысь кӧсйи. А коркӧ уна во сайын нин, да, тшӧтш шойччим, ог помни, тайӧ вӧлі либӧ Египетын, либӧ Иордания, да, арабскӧй, да, государство. И ми сэні тӧдмасим нывъяскӧд отеляс, и рытнас мунам гуляйтны карӧ. Рытнас магазинъясӧ да мый, да, мунам. Ну, быдӧн тӧдӧ, мый арабскӧй странаясын нывбабаяс оз ков ветлӧдлыны сэні куш пельпомъясӧн, куш киясӧн да кокъясӧн, да. Торйӧн нин войнас тэ кӧ петан. Вот, и а нывкаыс вӧлі мунӧ сарафанчик, пидзӧсъясыс. Ну, кыдзи ми тан. Кыдзи миян примитӧма, да? Да, да, да. Пельпомъясыс. Ну и сылы быд кафе дорті кор мунан, сэні горзӧны: «Наташа, Наташа». И сійӧ зэв ёна вӧлі ӧбижайтчӧ, кыдз найӧ вермӧны, ну, тэ жӧ тӧдін, кутшӧм странаӧ тэ локтан, арабскӧй, и тадзи пасьтасьны, рытын петны карӧ оз позь. Сы вӧсна мый тані нин абу, оз позь сёрнитны сы йылысь, мый тэнӧ оз уважайтны, тэ он уважайт налысь традициясӧ. Да. Культурасӧ. Культурасӧ. И, нывъяс, эм комментарий, кузь. Лыддя. Антон Костромин гижӧ. Культура йылысь уна тӧдӧмлун гуга. Культуратӧ оз ков сорны этикеткӧд либӧ шойччан кадкӧд, театркӧд да музейясӧ ветлӧмкӧд. Хотя тайӧ культуралӧн юкӧн, да? Ті зэв бура гижинныд, мый позьӧ миянын да мый оз позь, вот мый сэтшӧмыс культура. Порог пырыд он чолӧма, сёйигӧн паньтӧ эн веж, мӧдін кӧ да бергӧдчин, рӧмпӧштанӧ видзӧдлыны да кывтӧ петкӧдлыны. Да сідз водзӧ, и водзӧ тшӧтш гижӧ. Сійӧ, дерт, неыджыд примеръяс, но паськыдджыка кӧ видзӧдлыны, некод нин оз копыртчы гӧсьтъясад пыригӧн. И татшӧм примерыс вывті уна культураыд вуныштіс, но радпырысь кывсьӧ том йӧз йылысь, коді сьылӧ коми сьыланкывъяс, петкӧдлӧны Коми му. Ну, тайӧ, гашкӧ, абу, но культура, дерт, но тайӧ сэтшӧм кутшӧмкӧ приметаяс да суеверие кутшӧмкӧ. Да. Кодӧс мый. Ну да. Но тайӧ культуралӧн, традиционнӧй культуралӧн юкӧн. Да. Став оласногыс тайӧ миян культуралӧн юкӧн, да. Зэв ыджыд аттьӧ Антонлы, зэв бура гижӧма, мый унатор нин мунӧ, и, но на самом деле унатор ведь миян сайын на. Так что уважайтӧй, колӧ пыдди пуктыны, шуам, ыджыдъяссӧ, да, мед копыртчыны пыран, да. Но. Но тайӧ мый йылысь Антон гижӧ, шуӧ, мый унатор мунӧ, мунӧны кутшӧмкӧ приметаяс, да. Но сы вӧсна тайӧ, буракӧ, дзик естественнӧй, да, тайӧ олӧмыс сэтшӧм, мый миян мыйкӧ мунӧ, мыйкӧ локтӧ, сы вӧсна мый локтӧны кутшӧмкӧ выль предметъяс, выль кывъяс, и тайӧ мыйкӧ вошӧ, мыйкӧ кольӧ. Да. И тайӧ дзик, ну, тайӧ олӧмыс. Да. Олӧмыс сідз жӧ, кыдзи кыв вежласьӧ, сідз жӧ и миян культура. Дерт, ме тай шуи нин, мый, дерт, кольӧ сійӧ, мый, шуам, медся коланаыс, да, мый йӧзыс примитӧны, да, мый унджыкыс примитӧ, да, тайӧ кольччӧ. Подулыс колӧ. Подулыс, да, сійӧ кольччӧ, да. А сійӧ, мый збыль кутшӧмкӧ ковтӧмтор, найӧ, гашкӧ, и сэсся мунӧны тшӧтш. И оз кольны культура збыль. Но культураыс ведь век лоас. Да, сійӧ век лоас, да. Но сійӧ кутас вежсьыны, дерт, но сійӧ пыр лоӧ. А вот видзӧдлӧй, татшӧм. Ну, вес, зэв бур комментарий. Александр Уляшов гижӧ: «Мыйла тіян асланыд тырыс роч кыв, шуам, допустим, значит, потому что да сідз водзӧ. Муравьёва медся коми». Тайӧ тэнад земляк гижӧ, Уляшев, да? Аттьӧ. Но, гашкӧ, Наташа медся этша сёрнитӧ. Наверно. Ну, да, да, да. Медся этша сёрнитӧ. Но кутам старайтчыны. Старайтчыны. Но висьталӧй меным, ну, висьталӧй коминас. Висьталӧй. Кутам зільны. Кутам зільны, сёрнитны коми. Ну, вес, миян кадыс зэв этша нин колис, да. И ме эськӧ кӧсйи тіянлысь юавны. Ті асьнытӧ чайтанныд культурнӧй йӧзӧн? Ну, давай, Наташа, медся коми морт. Давай, комиӧн висьтав. Ме абу дзик збыль культурнӧй морт, сы вӧсна мый, да, быдторйыс олӧмад овлӧ, и вермам и код вылӧ кӧ горӧдыштны, мыйкӧ, гашкӧ, и лёк кыв шуны, ёрччыштны вермам. Дзик культурнӧй мортӧн ме ачымӧс ог вермы шуны, но сы вӧсна мый театръясӧ ог жӧ тшӧкыда ветлӧдлы, лыддьысям, но сы вӧсна мый ми уджалам телевидение вылын, а телевидение тайӧ тоже сідз жӧ культура, да, то да, наверное, культурнӧй морт ме. Молодеч. А ме вот ас серти кӧ висьтала, тшӧтш старайтчан, быттьӧкӧ лон, зіля. Ну, век зіля ме лоны культурнӧй мортӧн, но тшӧтш жӧ, кыдзи вот и Наташа висьталіс, он ведь век вермы, да, и коркӧ тэ и скӧралан, коркӧ тэ и мыйкӧ, может, кодлыкӧ не сідз шуан, но ме век старайтча быттьӧкӧ корны прӧща. И нӧшта ещӧ кӧсъя висьтавны, мый ме эськӧ ставныслы бы кӧсйи сины, мед ставныслӧн вӧлі творчество, мед ставныс стремитчисны, ог тӧд, кыдзи сійӧс шунысӧ, но зілисны лоны культурнӧйӧн всё-таки йӧзӧн. Культуратӧгыс ми лоамӧй животнӧйясӧн. Зэв гӧльӧсь, да, и сы вӧсна мый культуратӧгыс миян водзӧ, гашкӧ, тшӧтш водзӧ мунӧмыс оз ло, сы вӧсна мый тайӧ миянӧс сёйны вермас тшӧтш. Кор оз кӧ ло кутшӧмкӧ культура, да, оз кӧ ло кутшӧмкӧ традицияяс, да, и ог кӧ кутӧй миянӧс мыйкӧ кутчысьны кутшӧмкӧ бурторӧ, да, гашкӧ, тайӧ миянӧс вермас и асьнымӧс сёйны, сы вӧсна мый ми ведь йӧз, тайӧ миянӧс и торйӧдӧ. Да, да. Пемӧсъясысь, да, культура миян, традицияяс, да, бурӧ кутчысьӧмыс, да. Дерт, оз пыр артмы, кыдзи нывъяс шуисны, да. Но колӧ пыр быд лун, гашкӧ, мыйкӧ вӧчны буртор, мед, гашкӧ, гӧгӧрвоны, мый вот тэ бара мыйкӧ вӧчин буртор, культура тэнад содыштіс. Ну да, колӧ зільны вӧчны ставсӧ, медым лоны культурнӧйӧн и видзны ассьыным культура. Тайӧ збыль миян сайын. Ну а эфир миян помасис. Выль лунӧ тайӧ жӧ кадӧ Елена Хозяинова паныдасяс выль гӧсьткӧд. Бура коллявны шойччан лунъяс. Видзӧй асьнытӧ.